Ытыктабыллаах үтүөм олохтоохторо, көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ! Бүгүн 2021 сыл тохсунньу 30 күнэ. Мин Ньурбаттан Бигэ Өрүкүй бааһынай уола эмиэ үтүөппүн салгыы ыытабын. Аан дойдуга уонна биһи Россиятыгар саха сирбитигэр туох буола турарый диэн ыйытыы. Онно бу орто саха киһитэ ону хайдах өйдүүрүй, ылынарый уонна хайдах дьаһанан олоруохтааҕый диэн санааттан бу үтүөктэрбин дьиҥэ ыытабын. Булгуччу улуу улахан тойоттор эрэ санааларын истэн сылдьан ол хоту барар баҕар сыыһа буолуо. Онон орто саха киһитэ ол аан дойду буолар турар түгэннэри, түбэлтэлэри хайдах өйдүүрүн эмиэ бэйэтэ санаатын этиэхтээх диэн санааттан бу үтүүппүн саҕалаабытым. Оттон Байден тэһин үлэтин саҕалаата быһыылаах уонна Россия буруйдарын туоратар курдук үлэлэри аҕалаата диэн үтүөккэ кэпсииллэр. Ааспыт ол биэйэбэр инньэ диэн этэн турабын. Онтон сүрүн туохтар түбэлтэлэр, хамсааһыннар бу биһиги Арассыыйабытыгар, дойдубутугар буола тураллар. Ол курдук Навальнай диэн айдааннаах киһи били эмтэнэн кэлэн баран Германияттан Шарите диэн госпиталга эмтэнэн кэлэн баран сөмөлүөттэн Внуковаҕа түһүөхтээҕин Шереметьевоҕа түһэрэн бараннар үргүлдьү хаайыыга илдьэ барбыттара. Уонна ханна эрэ полиция үлэлиир дьиэтигэр уһуут оҥорбута буолан бараннар 30 күҥҥэ биир ыйга хаайабыт диэннэр түмүк быһаарыы оҥорбуттар. Онуоха сөбүлэспэккэлэр Навальнай хамаандалаах, батыһааччылардаах олор көҕүлээннэр, күөттээннэр бу тохсунньу 23 күнүгэр быыһык күн, ити быыһык күн диэн субуотаны ааттыыбын, улахан Россия үрдүнэн айдаан таһаардылар. Ол курдук сүүһүнэн тыһыынча киһи хаамсыы оҥордулар. Туох баар ааҕан көрүү түмүгүнэн Россия 112 куоратыгар оннук хамсааһын, хаамсыы тахсыбыт эбит. Бэл ол иһигэр бу биһиги киин куораппытыгар Дьокуускайга Туймаада хочотугар. Ону ол хаарыан дьоммутун эмиэ хаайталааннар Хулустааны Мырааны уонна Яблоко партия салайааччытын Наҕабыһын диэн эдэр уолу дьиэлэр Наҕабыһыны дьиэтиттэн оттон Хулустананы туохтан киин куорат килбэйэр киинигэр сырыттаҕына ол тутан ыланнар хаайыыга бырахпыттара. Онтон 15 хас да эдэр оҕону эмиэ хоруйан тутаннар туохтаабыттар, һууттаабыттар диэн баар, ото били хоруйан куттуу таарыччы уонна бу Навальнайы бу өйдөрө хайда илик эдэр оҕолор эрэ батыһаллар диэн били туохха туһанаарылар, бэйэлэрин кэпсээннэригэр туһанаарылар эдэр оҕолору сыстыһайданнар туталлар эбит диэн өйдүөххэ сөп. Ол эрээри то Сүүһүнэн тыһыынча киһи киин куоракка, Питерга, Москваҕа уонна да улахан куораттарга мээнэ тахсыбаттар. Бу Навальнайы бииринэн өйүүллэр, иккиһинэн буолаабы Путины утараллар диэн туох баар этэ ютубка инньэ диэн түмүк оҥорон олороллор. Били аан дойду өйдөөхтөрө уонна Россия өйдөөхтөрө диэбит курдук. Вот итинник ол дьикти баҕайы туохтар быһыы-майгы буола турар, то 20 сыл устата Ыраахтааҕы талайда даҕаны ол мин бэйэм толкуйдуурбунан Россия биһиги тэпсэҥнии турар. Ол кэмҥэ Кытай холобур уһуйбачча отучча сыллааҕыта биһигиттэн кэпитиэнньик үтүк атыылаһа олорбут дойду билигин Америка кэнниттэн иккис сайдыылаах дойду буолан билигин биһиги Россиялар төттөрүтүн ол Кытайтан кэпитиэнньик үтүк атыылаһа олордохпут ол. Ону ити сорохтор сорохтор диэххэ дуу, ити сорохтор диэххэ оччо өйдөөбөттөр көстөр бассаап бөлөхтөргө. Путины бу Путин эрэ баар буолан Россия баар, Путин суох буолла даҕаны Америкалар бу биһигини Россияны баһылыахтара диэн тэҥин араас дьону муннарар этиилэр туох да наһаа элбэхтэр. Уонна то мин бэйэм бу Россия сайдыытыгар ити бэйэм салалтабар тугум элбэх, ирдэбилим элбэх. Бу эппитим курдук сүүрбэ устата бииһиги тэпсэҥнии олоробут. Оҥорон таһаарыыны кыайан ириэдитэн, элбэтэн испэппит. Урукку былыргы сэбиэскэй хаҕынааҕы тобохтор эрэ ол үлэлии сатыы тураллар быһыылаах. Холобур, өйдүүбүт ээ бу 2000 сылларга иһин киирэн испиттэрэ. Ньиэмэс, Америка заводтара, Турция да заводтара, Турция заводтара ити татаардарга киирэн испиттэрэ. Ити ньиэмэстэр аатырар туохтара ким диэн этэ кини Форд, Форд диэн Америкалар ньиэмэстэр аатырар биир фирмалаахтар ким эрэ диэн төбөбүттэн түһэн хаалла. Олор иҥин киирэн үлэлээн испиттэр, онтон ити били Путин бэйэтин күүһүн ылынан 2008 сыллаахха уурайбыта буолан баран 2012 сыллаахха төттөрү киирэн иһэн баран тугу Россия иһинээҕи быһыыны-майгытын кытаатыннаран утарсааччыларын барытын хаайталаан сорохторун дойдуларыттан үүттэлээн иһин киирэн барбыта. Барбат-кэлбэт утарылаһар дьоннору ыт курдук ытыалаан иһин Немцову диэн этэбин. Онтон ити билигин оннук туохтаан утарсааччылары барытын ити Лукашенко курдук эмиэ хаайталаан билигин 1937 сыллааҕы курдук быһыы-майгы үөскээн турар диэн Россия өйдөөхтөрө бары түмүк оҥороллор. Онон итинник ыарахан баайыыга то олоробут, хайыахпытый, хайдах эмэ гынан олордохпутуна табыллар. Биһиги сахалар омук быһыытынан тыыннаах хааларбыт туорута тылбытын төһө кыалларынан харыстыы сатыахтаахпыт диэн мин өйдүүбүн. Туох баар баайбытын барытын былдьаан ылыахтарын сөп, ону ол утарылаһар кыах суох. Бу саха иһигэр оннук утарылаһар күүс үөскүү илик. Конгреһы мин кэтэһэ манааһан ыытынааҕына ол дьэ тииһэ-уоһа суох политиканан дьарыктаммаппын диэн этэллэр. Тойотторбут Шамаев Уйбаан Ивановичтааҕын тугуна Луковцевтар иҥин диэннэр бааллар. Олор бары ити биир командалар 1990 сылларга ити ол тахсыбыт дьоннор туох баар бу сахалар хамсааһыннарын барытын тохтоппут дьоннор диэн эмиэ этиэххэ сөп кинилэри. Тоҕо эрэ ол тоҕуон сыһыаннарга эмиэ сүрдээх түмсүүлэр иҥин үөскэһэ сылдьыбыттара. Саха кэскилэ, иҥин саха омук иҥин диэннэр тоҕо эрэ билигин олор бары суохтар. Вот итинник онон сахаҕа 1906 сыллаахтан ити күлүмнүүр саҕаттан оннук тэринэ сатыыбыт даҕаны ол барытын хаба баттаан суох гынан иһэллэр. 1906 сыллаахха күлүмнүүр сахалар түмсүүлэрэ диэн Союз Якутов диэн түмсүүтүн 15 эрэ күн үлэлэппиттэр. Бэйэтин хаайыыга иһимпиттэрэ. Ону хата кини дьолугар диэххэ дуу, сахалар дьоллоругар дуу кинини Манчаары хаайыллаһыппыт хоһугар бырахпыттар эбит. Ол онно сытан кини Манчаары түөкүн диэн пьеса суруйар. Дьэ ити туһунан мин эмиэ хаһан эрэ кэпсиэҕим тоҕо пьеса суруйбутун туһунан. Вот ону 15 күн үлэлэппиттэрин бэйэтин Буоллаҕына ол кинигэҕэ кыттыспыт дьону барытын ыйаан өлөрөбүтүн диэн үттү куттааннар бэйэ-бэйэлэрин диэн таҥнаран биэрбиттэр этэ. Ол ол саҕанааҕы ол күлүмнүүрү батыспыт дьоннор. Ону тэ күлүмнүүр бэйэтэ юрист игин буолан иһин быыһанан турар. Улаханнык хаайыыга симиллибэтэҕэ то хас эрэ ый олорон таххыбыт. Ол кэнниттэн 1900 били уон сыллааҕы өрө туруу кэнниттэн туохтар били кыһыллар, коммунистар былааһылаан бараннар норуоту утары күүстээх тугу хойуолааһыны оҥорбуттара, туохпа үөрэхтээхтэрбин барытын кыдыйаннар диэбит курдук, онон баайдарбыт иҥин бары куотаннар манньыаттаах уолаттарын бары куотаннар Россияттан куотаннар омук сирин булбуттара. Ону ол 1925 30 сылларга эмиэ саха омук саха кэскилэ диэн хамсааһыннар үөскээн испиттэрин иһин туһалаахтык бэккүллээбиттэрэ. Саха омук үөрэхтэнэрин туһугар үчүгэй хамсааһын оҥорбуттара эрээри, эмиэ ол КГБ-лар сүгүннээбэккэлэр барыларын эмиэ хаайыыга симэттээн, Соловкига ыыталаан гынан элбэх интеллигенцияны суох гыммыттар. Бэл Алампа кытта түбэһэн турар онно, Карел Алампа. Дьэ ол туһунан эмиэ дьиҥэ туспа той биэрии оҥоруохха сөп. Биэриим уһаары гынна, онон да түмүктээри гынабын. Бу биһигини баҕа дьыл оройо диэн дьыл оройугар аман өс ыытар үгэстээхпин. 1999 сылтан ийэ тыл түмсүү салаатын тэрийбиппит Ньурбаҕа. Ону дьыл оройугар бу тохсунньу 31 олунньу бастакы күнүгэр ол Аман өс диэн ыытабыт. Ону быйыл итэҕэлгэ анаан ыытаары бу кэлэр үлэ күннэрин аҕаланыыта олунньу бастакы күнүгэр Кыталык культура киинигэр үс чаастан ол оннук көрсүһүү тэрийэ сүүрэ-көтө тэрийэ сатыы сылдьабын. Аныгыскы ютубка көрсүөххэ дылы барытын кэпсиэҕим. Этэҥҥэ буолуҥ, ыалдьымаҥ.